mensajen ba alin, bahasa dehan kuli tinta. Ha? Maibé liafuan di'ak ne'e mak alin jornalista sira ne'ebé servisu iha Timor Post. Timor Post wainhira nia harii iha tinan hirak liu ona, nia halo sai tiha hanesan ne'e. Mas Timor Post agora, nia prosesu ida naruk, nia mós komesa haburas nia an ba beibeik, beibeik. I kontinuasaun liafuan haburas ne'e maka ne'e. Reprezenta bankada KHUNTO, ha'u hatete de'it. Sai jornalista ida ne'ebé di'ak, hakerek ho di'ak, hakerek ho kualidade, i tatoli informasaun ne'ebé maka loos, moos, no loloos, lian badak de'it. Tatoli informasaun iha média jornál ne'e tenke ho responsabilidade.